Hoy vamos a hacer un whisky sour con whisky escocés y sidra de manzana. Empezamos con 22.5 ml, 3 cuartos de onza de zumo de limón amarillo en la coctelera, seguido por la misma cantidad de jarabe simple de sidra de manzana. Dejaré la receta abajo. Y finalmente, 60 ml, 2 onzas de whisky escocés. No vamos a usar clara de huevo ni aquafaba en esta ocasión, pero puedes incluirla si deseas. Agregamos hielo a la coctelera y agitamos unos 10 a 15 segundos. Colamos en un vaso rocks previamente frío sobre hielo. Y decoramos con un abanico de lasca de manzana. Y listo.